Dom Virgílio do Carmo da Silva, husu governu liuhusi Ministériu Obras Públiku atu foti desizaun ne'ebé loloos kona-ba halo alargamentu ba estrada. Arsebispu Metropolitana Dioseze Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hato'o asuntu ne'e liga ho alargamentu faze daruak iha área Kuluhun to'o Becora, ne'ebé sei kona mós Igreja Becora. Konforme nia hatene, husi informasaun antes katak, husi programa alargamentu ida-ne'e to'o de'it iha trotoar, maibé informasaun ikus ne'ebé nia parte simu husi amu administradór Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora, katak alargamentu kona mós moru Igreja Becora nian. Tanba ne'e, nia husu ba autoridade lokál no parte ne'ebé kompeténsia atu haree loloos molok halo alargamentu no tenke koopera hodi foti desizaun ho loloos. Sin, buat ne'ebé ha'u rona ne'e, foun-foun dehan kona de'it iha trotoar. Maibé iha semana kotuk, amu administradór, pároku, nia atualiza fali informasaun mai katak tuir be Obras Públikas ninian dehan sei mai kona iha muru. Sei mai kona iha muru. Ida-ne'e mak informasaun ikus. Agora, ita husu atu ba autoridade sira ne'ebé kompeténsia atu loos duni buka atu haree loloos, atu halo be alargamentu ne'e loos ita hotu koopera ba ida-ne'e, maibé ita mós buka atu hatene katak desizaun ne'e halo loloos, ida ne'ebé loos. Ida to'o de'it iha ne'e mak ida sei mai dehan A, ida sei dehan B, tan ne'e mak ita hotu submete ba iha governu, sira kompeténsia ninia liman, maibé ita mós husu nafatin sira-nia responsabilidade ba buat hotu ne'ebé sira halo. Ida-ne'e la'ós de'it kona-ba igreja, kona mós ba agora daudaun eviksaun, alargamentu ba estrada, kuaze Dili laran, Dili laran ne'e Timor laran, fatin barak ne'ebé sai mós be, ita hotu tenke kolabora ba ida-ne'e, maibé mós husu nafatin ba responsabilidade katak presiza ema sira ne'ebé hetan, ita bele dehan katak sai vítima ba iha eviksaun sira-ne'e hotu, sira mós merese ba iha, ba buat bahasa karik ganti rugi ka buat sira-ne'e hotu, i trata nafatin nu'udar ita-nia, nu'udar maun-alin, nu'udar ema ne'e. Duni ida-ne'e mak importante, maibé tenke relasaun. Ita hotu hakarak dezenvolvimentu, ita hotu hakarak. Ema hotu hakarak ba ida-ne'e, maibé mós presiza mós iha liuhusi diálogu, liuhusi enkontru sira ne'ebé halo ne'e, hein katak bele tulun, ema hotu-hotu bele komprende didi'ak ba buat ne'e, ida-ne'e mak. Líder Igreja Katólika Timor-Leste ne'e mós husu ba governu atu iha responsabilidade ba fatin alargamentu, tantu igreja, fatin públiku, no ba vítima sira ne'ebé hetan eviksaun, sira merese hetan indemnizasaun, tenke trata ema hotu ho justu, inklui parte igreja. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.